Halo guys, Tom dari StuffTech, dan di video kali ini kita bakal mereview peripheral lagi, yaitu si Logitech Keys to Go. Ini adalah wireless keyboard yang slim, portable, yang menurut gue cocok banget buat kalian para yang lagi kuliah atau kalian pakai tablet terutama. Ini sangat portable dan bisa jadi rekomendasi nih buat dari gue. Yap, mari kita langsung aja masuk ke videonya. Sebelum kita review, kita bahas dulu untuk harganya kira-kira berapa. Jadi untuk harga sendiri, kalau misalnya kalian cari di Tokopedia, di official store Logitech-nya, kalian bisa nyari di harga sekitar 1,1 juta. Ini ada diskon Tokopedia pastinya. Jadi kalau misalnya kalian mau beli keyboardnya, gue bakal taruh linknya ada di deskripsi. Untuk speknya sendiri sih ini simple banget ya. Kalian bisa lihat di belakang, bisa di post nih. Ini kalian main speknya ultra slim, multi device, baterainya bisa sampai 3 tahun, which is amazing, dan lightweight sekali. Nanti kita bakal timbang juga berapa weight-nya. Oke, kita langsung aja lihat produknya, dan produknya udah gue buka seperti ini. Yap, ada covernya. Jadi sambil kita lihat produknya, gue mau bahas juga untuk build quality-nya. Build quality ini yang gue lumayan surprise. Ini benar-benar tipis banget ya keyboardnya, bisa kita lihat. Kalau misalnya kita buka nih dari si covernya, dia absolutely thin. Dia kayak ke bawah tuh makin tipis gitu ya, kayak MacBook Air. Tipis banget, dan ini walaupun tipis, tapi build quality-nya surprisingly robust banget. Dia terbuat dari plastik, tapi nggak ada flex yang parah banget. Ini malah hampir nggak ada flex. Dan ini gue lumayan surprise juga kalau misalnya kita coba neken-neken ke key-nya. Ini key-nya tuh dia nggak ada flex loh. Jadi nggak kayak di laptop yang suka kayak mendoyoi gitu loh. Suka kayak nge-flex ke bawah. Di sini nggak ada. Solid banget. Jadi walaupun tipis, tapi surprisingly build-nya lumayan solid. Nice Logitech. Dan next kita bakal bahas gimana untuk desainnya. Desainnya menurut gue sih simple, minimalis. Ya warna putih bener-bener simple banget, tapi kalau misalkan ingin ada sedikit flare-nya, ingin agak sedikit fun, ada kehidupan, kalian bisa beli yang warna purple ya, yang lebih fun dilihat. Tapi ini bener-bener simple, minimalis, dan gue sih nggak ada masalah. Di sini cuma ada logo-loginya doang, Logitech-nya yang sangat-sangat kecil, minimalis, nggak on your face banget. Dan kalau misalnya kita buka juga, keyboardnya simple, key-nya lumayan besar, jadi masih enak buat diketik. Dan buat yang nanya, ini bang kira-kira covernya bisa dipakai buat stand HP atau tablet? Sayangnya enggak, ini covernya hanya untuk cover aja, jadi bukan buat cover tablet gitu ya. Ini hanya cover untuk nge-cover keyboard kalian, yang cukup berguna karena ini kan advertising-nya juga untuk portability. Jadi kalau misalnya kalian taruh ini langsung di tas kalian, ini nggak bakal kegasruk atau kegores-gores sama item-item lain yang ada di tas kalian. So that's pretty good. Dan next kita bakal bahas bagaimana untuk si connectivity sendiri. Kalau misalnya kita buka nih dari cover, connectivity sendiri dia bisa support multi connection via Bluetooth. Di sini ada si powernya. Tapi kalau misalnya kalian buka, dia udah langsung on sendiri sih sebenarnya. Seperti itu untuk connectivity-nya. Dan untuk buttons-nya bisa kita lihat di sini. Dia ada FN lock untuk escape. Di sini ada lock juga di dialnya. Dan di sini selain konektivitas multinya bisa 3 device sekaligus, dia juga ini keycap-nya warnanya beda, jadi untuk ngeindikasi ya. Nice, gue suka small touch kayak gitu. Dan yang lain ada basic control seperti brightness control, ada emoji dedicated button khas Logitech, diikutin juga sama Logitech Pop yang kemarin gue review. Ada screenshot, dan ada media control di sini, play and pause, mute, volume down, dan volume up. Untuk enter sendiri bisa kita lihat karena ini portable, jadi memang enter dan shift-nya ini lebih kecil dari keyboard biasa. Tapi sih untuk gue sih nggak ada masalah, at least dia masih lebih besar dari key yang lain ya, jadi masih kelihatan lah beda gitu. Backspace juga lebih kecil, dan ini juga nih tombol, gue nggak tahu tombol apa, tombol squiggle juga dia lebih kecil. Itu yang bikin si keyboard ini bisa lebih kecil dari keyboard biasanya. Tapi at least yang gue suka, yang gue sangat appreciate, ya walaupun keyboardnya kecil gitu, tapi dia masih 75% yang masih ada F key, karena itu penting banget kan buat productivity. So that's good. Dan untuk compatibility, kita cepat aja. Compatibility ini sangat fleksibel ya, bisa compatible sama semua, dari iOS, iPadOS, Android, Windows, Mac, even Chrome OS pun itu bisa compatible. Dan di Chrome OS pun dia bisa di customize key-nya ya kalau misalnya kalian ingin. Dan untuk connect-nya gampang ya, kalau misalnya kalian udah dibuka lama, kalian tinggal cari aja di iPad kalian Bluetooth, nanti bakal muncul. Kalau misalnya nggak muncul, itu mungkin dia Bluetooth-nya lagi disconnect, jadi tinggal pencet F1 lagi, dia langsung connect lagi, dia langsung kedip-kedip, langsung muncul di sini. Nanti disuruh masukin key gitu, masukin key, tinggal ketik aja di sini, press enter, dan dia langsung connect secara cepat, nggak ada masalah. Oke, dan gue mau bahas juga bagaimana untuk si typing experience atau typing testnya ya. Kalau misalnya kita ke notes aja nih, kita cepat ke notes. Kita buat note baru. Soalnya ini gue nggak ada iPad cover ya, jadi kayak gini aja. Bagus juga sih di kamera kayak gini daripada pakai iPad cover. Ya, pretty much kayak gini kita kalau misal mau coba ngetik gitu, kita coba misal ngetik ya
Halo guys, selamat. Sorry gue kurang biasa sama Chiclet Keyboard. Siang kita akan mereview keyboard Logitech Keys to Go 2 yang menurut gue cocok untuk kalian para college user dan yang suka keyboard minimalis. Oke, jadi gampang banget seperti itu. Untuk kontrol sendiri bisa kita lihat ya, bekerja ya. Kalau gue naikin turunin volume bekerja, brightness juga bekerja. Bisa kita lihat tuh. Nice, dan emoji button kalau kita pencet juga bekerja di iOS. Jadi compatibility-nya ini sangat bagus dan even button-button kayak gini juga bekerja. Bisa coba kita screenshot, juga bisa. So that's pretty good ya, bekerja semua dengan baik sih. Jadi ya, seperti itu, dan gue mau bahas bagaimana, tadi kan gue bahas untuk si typing feeling-nya. Reviewnya bagaimana nih? Jadi untuk typing feeling-nya sendiri, ini memang si travelnya kecil ya, travelnya sangat-sangat minim karena memang ini keyboardnya tipis. Tapi gue sih nggak ada masalah. Banyak yang bilang di internet katanya spacebar-nya kurang enak. Gue sih suka spacebar-nya karena ini lumayan deep loh travelnya. Enak loh ini spacebar-nya. Dan untuk ngetik overall sih untuk size-nya gue nggak ada masalah. Nothing spesial tapi usable banget dan cukup nyaman untuk gue. Tapi mungkin buat kalian yang suka travel lebih deep agak harus sedikit adaptasi. Tapi yang gue suka ini suaranya juga dia gak cempreng gitu, tactile, kerasa banget keyboardnya tuh kayak jeglek-jeglek tactile gitu, jadi masih enak lah buat dipakai ngetik. Untuk gue sih ini fine-fine aja. Untuk performance-nya buat ngetik oke, feeling-nya enak, gak ada wiggle sama sekali, kerasa solid. Jadi ya, sebelum kita tutup videonya di konklusinya, kita tes dulu untuk yang lebih detail si sound test-nya buat ngetik gimana ya. Ini dia sound test-nya, check it out. Oke, dan kita sebelum masuk ke konklusi, beratnya berapa kira-kira ya? Kita tes. Dia beratnya hanya di 223 gram, kelihatan nggak tuh? 223 gram. Insane banget sih untuk keyboard. Keyboard kan biasanya kan 400 gram ke atas ya. Itu pun yang enteng 400 gram tuh. Jadi ini bener-bener lightweight banget. Nggak kerasa kalau misalnya kalian sakuin pun. Masih lebih berat HP gue ini daripada keyboard ini. Jadi untuk konklusinya, apakah gue rekomend keyboard ini? Apa sih gue rekomend banget buat kalian para tablet user terutama. Karena ini sangat portable, enteng, dan typing feeling-nya juga masih cukup nyaman menurut gue. Di harga 1 jutaan sih ini masih acceptable. Walaupun agak sedikit niche ya yang butuh tipis kayak gini, karena kan masih banyak keyboard Logitech lain seperti MX Mini yang menurut gue itu walaupun lebih besar tapi lebih enak typingnya. Tapi ini cocok juga untuk spesifik user yang benar-benar ingin portable dan slim design. Ini cocok sekali. Jadi ya, kalau misalnya kalian mau beli keyboard ini, gue bakal taruh linknya di deskripsi. Thank you for watching, dan ketemu lagi minggu depan untuk video review lainnya.